Lasi non neli kedo ke ladak 26 Duarbagori, Dadhora PS keparlo pu lake Langmang Ronghang arong lo, lapen lapu abang ke lake Basa Phangcho arong lo, lapen pu abang ke hala Inglong ari hapu anatthu arlok do halaso athoi along kedo atum ke pu Langmang Ronghang arong asan chomlo. Lasi neli labangso achatai along pen neli labangso a-video kevan apathe abang ke lahelo. Neli pudamji abang ke lalo. Langtha don atum je labangso atovar lake lapu lake Basa Phangcho arong kedam atovar lo, lapu lake pu Langmang Ronghang arong asan chom kedo atum kedam atovar lo. Lasi labangso atovar lake ha ASDC ahut labangso atovar bonailo. ASDC ahut asap o lapu footpath ali si nang manghutlo. Labangso footpath ali nanghut pen, nanghut chot pen nanghut chotlo. Lasi dak BJP, Congress asorkar ahut tame ko-an ne ladak council Congress along tame chari ponlo. Lapen ako adunthu abang ke non BJP sorkar tame ningkan 11 anta nangchoklo. Sitame pini anta me lasi rong atok ano kedo atum aphan kapadevelop lapuson avedetlo. Lasi kadevelopji aphan ke kaita aning hang ringtilo. Abatai batai election ahut tame Congress ahut tame ba non BJP ahut tame election ahut abang ke tovar nangbonai bipu nangselam bipu lasonsi alangtum kaiketa kechak do. Sitame pini arni an sitame alangtum labangso asan chom mate Langmang Ronghang arong asan chom lapen dak Basa Phangcho arong asan chom kedo arat atum pini an tame tovar mesen cheleng longle. Lasi alangtum je chingvailo je labangso tovar lake amethang jongjong pensi chebonailo. Lapen ako adunthu abang ke pini abang ke je haladak labangso tovar kedam along ya hadak langbi do. Kaiketa chek adolong si kedon. Si lapuson aputhak non alangtum aphan kerap do inut chinghon akorte dak Terang arong. Ladak Terang arong lo. Lasi ladak ilitum korte Dasing alangli ning keme pen mate karbar ahin pen alangtum tovar bonai pilo. Alangtum aphrangsi hadak hormu hortar kelongji aphan kenamji aphan ke alangli aphrang ke alangli keduk lak aphan tovar selam pilo. Laso aputhak alam nanglitum aphan angton pen nangpaklang ponpo. Lasi lapu abang ke lake Basa Phangcho arong kedam atovar lo, lapen lapu abang ke Dipluso atovar lo. Lasi angton pen nanglitum nanglangdun tha je labangso atovar lake habit atovar lang, lake hala kedamtang ASDC ahut si labangso atovar ke nangselamlo. Lasi labangso atovar nang footpath ali nangpu nangbui chot anvelang. Lasi haladak langbi do, ne nangpaklangpo, laso langbi along kaiketa me hedi la Dipluso arat kedam atum keso ke-un-e pen punon ba hithi borwa pen kedam punon lapen kedam kevang punon alangtum keduk susuk kali lake. Lasi labangso atovar aphan abatai batai tame sorkar ahin aphan tame non Congress sorkar aphan sitame alangtum choningridunlo, abatai batai election ahut sitame chak tekangpo, labangso atovar aphan kaita choningridundun lapu kedo asan chom atum. Sitame pini an sitame alangtum bonai pe Congress sorkar kedam-etlo. Lapen non BJP sorkar sitame labangso atovar aphan ke batai batailo. De rong ladak BJP bokar atum, BRCC atum sitame labangso atovar ke chak-olo. Lasi chak-olo sitame kaiketa papleng pipe sitame pini non abang ke ilitum kopi pusi hala JCB ta bilo lapen non hadak power tractor tame hadak isi bilo lapen labangso atovar ke bonai lake di. Lake alangli political anatthu pu kali, alangli ba alangli methang ali aphan ta kali. Lapen alangli ke haladak chinghon akorte ladak Terang aso ke hadak Dipluso ahavar kedo atum along hadak chek ipum vet sitame ba ajat kove ason tame ajat tame lasonsi alangli business ahin ke-en namji, alangli kecho namji lasonsi pulo sitame. Haladak kedo arat asan chom atum ladak labangso atovar kedam keduk theklonglo ma. Lasi barikha lo pute je laso arlok along sitame langbi pu ma jo. Langbi lasi dak kedam kevang la siksak pik. Lasi non la tovar bonailo lapen langtha, ne nangtum aphan nangpaklang-etpo. Nangpaklang lapo. Lasi laso dak kedam anta ali meme. Lapen ladak tame ali ke meme chot kali je la laso to adim lo tame pu asan chom kedo atum longle hem kechivet inghan tuk pilap titi lapuson lo, la dam athai ave. Lasi lapu arong arat atum dak Langmang Ronghang arong asan chom lapen Phangcho arong asan chom ke asan chom atum aphan thangnat ta kerap ave sorkar pen. Sitame non jo langtha laso ne nangpaklangpo je laso dolong, laso alangbi harnukpik anho. Dei, laso alangbi harnukpik anho. Laso alangbi harnuk so kali, lake laso alangbi La aphrang phrang ke chek adolong si kedonlo, hala hai ke theklonglo lasi. Aningkan aningkan ta chobonai ver un-edetlo, dak Sanchom isi si chek chirungpo, chek chevanpo, laso alangbi along lasonsi bonailo. Si laso alangbi ke harnukpik an. Lasi kaike tame labangso adolong ke lake pathir ver un-e pusi bai pen kachingkoi ta dolo. Lapen bai pen la sonlo. Bai pen ajok ladak dolong along kachingkoi ta dolo. Lapen mane abang halang kluchui ta dolo. Lapuson do, lapen keso ke-un-e kevan sitame, kebi kethi kevan sitame laso tovar abang ke aphrang phrang ke sungpiklo. Sitame non abang ke je ladak inghan thokpiklonglo. Labangso aphuthak neli arjuponpo. Non abang ke laso atovar tame non abang ke mesen laso alangbi avepin non abang ke. Lasi non abang ke ajat ason cement, rod le chovan thek atum sitame ba bicycle kevan atum sitame lapen kebi kethi sitame non abang ke thangnat akesiksak ta avelo. Je laso labangso aphuthak neli alanglitum aphan arjulang. Nanglitum aphan la, laso tovar lapu-an kedam keduk kesung kaikai tame laso dolong nanglitum aningkan kan cheseloklo. Sitame non abang nanglitum aphan labangso mesen atovar nang labangso alangpi nangkorpi thip kedam kevang thangnat akesung avepin. Non abang nangtum jake javan labangso aphuthak mas nangkerap-iklo nanglitum aphan. Political ahin pen ma mate komane lason rong pen kom pini kechirung lapu lason ma. Man che the politic pu pen ta kali, muthe nelitum ke jo kedam kevang suk-ong si non jo la kede Sar Terang arong gaonbura lo, Bidya Sing neli mu lo, lasi alangliphan nelitum Sanchom pen choningrilo, nangphan mo nangtun-edet seta ko ne nang kechingki athai do apot al tovar ke nang selam pitha ko mo nang men ke doji pen de mo la cheki pum pum pam pam netum bari bathung an tame do-an pen sitame nangphan ta nanglang unpo pu pusi netum ahisap ke nelitum poisa pen he nelitum poisa pensi kechiklemlo, nelitum ke adon pensi chirunglo. Lasi chek do-an pen alangphan si piponpo. Lasi netum ta ning arongpiklo alangli laso ali nangkebonai pen apot. Lasi ante laso ali kebonai ke lake menang atum hadak kedo Sanchom atum an la bari bithung pen. Oh. Lapulo kedi. Lapulo. Lapen akaprek ke apen ke ya. Chek do-an ke alangliphan, alangphan si pipo. Pen te la Covid tame la rengchokdet ahin ke jikunu ahormu sita alangphan si piponpo pu ya si pithiklo he. Kedamtang an ta ante ladak nanglitum hadak kedo Sanchom atum aphan te lason karban nangklem atum dopiklo ma ante. Do-olo nangchechak abang kedo-olo sita laso abi along kaphere ajoine apak ta bonai hai abang be, ko non ta alangphan ta pulo ladak kechepaduk un-e ko nang pulo sita alang abang aning chepathihaklo, alang ta lapu kove pini ta neli bari ta alang kre-en apotsi kadokave rat akedung akesung alang chinisi ajat pen non ne ke ali do non ave non selampo pu ma selang hin pen nangselamdundet le. Lake kedamtang an ke lason athak ali kedo ave aphan matha thepin pen katinghon mate alangli ekdom akelap kelot aphan matha thepin pen lason akechak abang kapak ta avelang, alangli inutvet lang ma? La alangli inutvet le. কালি। অ, কালি নহ'লেও শুক্ৰবাৰ, শনিবাৰটো চিয়'ৰ। দেই। To nangliphan ithe nang-arjula. Te nangli ladak labangso pini ladak Dipluso atovar kebonaipi aputhak abang ke nanglitum la akaprek ahin kopi pisi kachepathik ma, mane bari pen pu ador tong kachethik ma mate theka pu ajat ma mate along tin abari pu ajat si laso nanglitum kachethik ma labangso. Bang thang alam ta avelo, the ladak atum bang mo nangtum neliphan aphrang pen ta neli pen ta kove arphe lahai si klem mati. Non abang ta pura tuna pulo tovar abang nangselam pitha. Pusi chek ta sani, pute chek ta sanu. Ko baki khini ta mo nang lagile mo homsera le do, kove le do ta mo alangtum nangchipipo pu he. La bari pensi nangli la klempilo. Oh, lasi mane neli abang ke atangka ke non ke neli methang atangka hisap lo ha. Bokakhat ni malik along si ke-en he. Ko-an, ni ko-an klemlo da? Ni lo keklem ta. Te non ni ko-an hala? Puthek ke lo la tovar ko-ansi pleng ma lo labang lo he. Te pini pen anke nini pura lo. La nini pura pen la jor ba nanglitum non amat ke nangli a-budget kechelong ke ko-an damji ladak la. Pu-an ladak an alangbi kethe. Lapu-an dom papleng chong tovar mesen. Tumi pini loksi hala han pini ke number det si. Mane 28 ke dam-etlo, ke pini di tractor ho, ke 4500. Mane 30 ke thomkep ke par-etlo jo. Ke non nini bak klemlang pute throkkep bak, throksikep bak le rok tahai. Ante laso aputhak along ke nangli inutvet ma mate anu kaprek pen kacharap? Neli inutvet. Nangli inutvet. Ante labangso keklem bom along akaprek atum ta pini asapso nangkepidun lapuson nangkamatha Ave, dun. Apak ta ave. Apak ta ave de. Pini hala Agustin Singnar abang ladak arong atum aphan abang kajinso pen hedi. Ok 1.5 kg nangdun. Lahenlo ko. Pini lason kachechak kangkarjudun long do ma? Ave. Ave ma. Thangta ave. Te nangli ke labangso atovar bonai pi ke mane ningkan kangthim ta lapusi hormu hortar ta ke-enpo mate kevanpo lapu song ke nangtum kachepathik ma? Labang ke ladak arong atum pisi niji ma cholo, neli ke la ke jitu ko-ansi ke khoros tangka abang ke mane alangtum nangchechaklo marsi nangpipo pulo mati. Ke neli abang ke ningkan hini aphi chong chok tahai, ba ningkan isi aphan chok tahai, the dak arong atum aphan tovar abang nangselam puthap pusi nangchipu si neli ta mane keselam pilo. Avedet ta. Nangli men chethan thai? Neli men ke Bidasing Terang. Nangli konat asor? Neli dak jo Sar Terang asor. Nang neli kedo ke ha Dolamara si kedo. Non pini ta town ta procession dolo. Laso arai si kedolo town alongsi. Oh, oh. Dolamara town kalidet sita. Arjulonglo don atum, pini penang atum ke ali si ke-en paphrang. Penang atum ke akhi si ke-en paphrang. Non ke alangli ke amethang akhi si chepadamlo. Alangli Karbi hiyan lapen alang ta kedam kevang ta, alangli ta kejoidun keji aphan lapen rat ta kedoi kejoi keji aphan si alangli ke akhi chinghon hipin pen alangli methang atangka ke-loss pone, kelap pone mate hadak arong ke mu nangpipedet tahai mene, nephan nangtini bup tahai mate kaprek aphan si kaplong tahai ba laso neli la-an khorot pen mo nephan nangpipedet tahai pu laso kaphere alangli avedetlo. Lasi alangli kaphere dun nangji langdamlo pute di, la-an ke mo pen chethanlo je suri throkkep, throksikep si keleji. Lapu-an atovar kehingno kebonai ta sitame alangli ke je nangchongthuidet sitame, ba nangchongthuithedet sitame, lasonsi alangli ke mathalo je te ke tovar abang ke bonai. Lasonsi alangli ke hadak ara sanchom aphan alangli kerapdunlo. Alangli nahok pen ta cherapre. Alangli badu pen ta alangli tangka poisa tame alangliphan kerapdun. Lapuson ta ave sitame alangli jongjong pensi alangli ke labangso tovar tame bonai pilo. Lasi alangli ahin pen nanglitum tame labangso channel satai kelang pen tame nanglitum alangphan ta ro choro tha. Lason thaksi ilitum Karbar amen pen ba Karbar pen ajok Karbi hiyan ta lason thak la-ansi cheraplang, la-ansi cherang pute ilitum akhei chingthur dap piki. Non alangli sitame alangli kelap ke-loss ji aphan lapen mo phi kopima pu aphan ba lang phere ripin pensi alangli khi pensi la Dipluso arat atum aphan ke alangli tovar bonai pilo. Lalo lasi alangliphan ta chorolo, nanglitum ta choro tha. Thank you.